saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30, vala tũkũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Sharon Ndinaevo nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, twambũsĩsye amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũneenany'a katĩ wa ũlei na silikalĩ wambĩĩa o nesa. Ũneenany'a kwa ũliku wambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũũ tũendete. Mutinda Mule mũyumbe eenda inspector wa polisi Koome onany'e mĩĩ ĩla ĩnakomboiwe nĩ Azimio kana aekane na ũvũngũ. Mwaka ũmwe nĩwathela ĩtina wa ũsakũani mũnene, mwene nthĩ nũkũtana kana nũkũĩa, nĩtũkũelesya. Na ekali ma Railway Changamwe mekalaa na kĩko, sewage nĩyatembũkie na aingĩ moo nĩmawaie. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye maũvoo ma ũteti. Ũneenany'a mwaũ katĩ wa silikalĩ na ũlei wambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũkĩte? Nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee, timũ syelĩ syaasya kana maũndũ mambĩĩie me maseo, ateo maũndũ ma vata ĩũlũ wa ituĩ nene ila syĩkwĩthĩwa siineenanĩsw'a makatangaaswa wa kwambĩlĩlya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka kuma kĩsionĩ kya Ilovi nĩwatindĩte ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya, vala ũneenany'a ũũ ũkũtwaĩw'a, na yu nũtũmbanĩsye ngewa ĩno. Twelekele wikendi, ĩvinda ĩla ĩtũmĩkaa ya vata mũno kwa ateti kũvuvĩa mwaki mĩthyũmũ ya ũthũ katĩ wa silikalĩ na ũlei. Yu wikendi ĩĩ ĩthĩwa yĩ na ũu ikonyo syonthe sya nthĩ, nĩkwĩthĩwa ũneenany'a ũla wĩeteelwe mũno wa President William Ruto na ndongoi ya Azimio Raila Odinga nĩwambĩĩe ĩkinya ya mbee kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa ngalĩko syelĩ kũkomana. And so one of the things we are saying is the committee members will not go out there over the weekend or whatever and begin to discuss matters that are strictly within the province of these negotiations. So you're really going to see a lot of good order from these leaders. Ĩkinya ya mbee nĩ kana ngalĩko ii syelĩ syeew'ana kũseũvya nzama sya kĩũvundi kĩla ngalĩko, kwĩthukĩĩsya na kwosany'a ũvoo w'onthe kũkonya kĩla kĩũneenanĩw'a mesanĩ ĩno. Nzama ila tũivikĩĩa aũke syaĩle kwĩkala nthĩ kwambĩĩsya kũvangĩthya mĩvango na mĩtalatala ya kĩwĩa. We have agreed that we begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday, as agreed. We think that the technical teams should sit by Friday and generate the necessary documents so that on Monday we get moving. We realize that time is extremely of the essence. The speakers of parliament will provide the Hansard reporters. We thought that is very important because subsequently we expect there will be documents generated and they will require presentation perhaps on the floor of both houses. Mbee wa ũneenany'a ũũ kwambĩĩsya, ngwatanĩo ya Azimio ungu wa ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka ĩkwatĩĩe kana ngalama ya mĩkalĩle nĩ ũneenany'a wa vata ũtesa kũvoew'a metho. Nayo ngalĩko ya silikalĩ, ũtongoinĩ wa ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kĩkũyũ Kimani Ichung'wah, yĩthĩĩtwe ĩithingĩlĩla mesanĩ vayĩthĩwa ũneenany'a wa handshake. Ndeto ila President William Ruto ũithingĩlĩĩile kwa vanene ndambũkanĩ yake ya Kĩĩmanĩ wikendi ĩĩ ĩvĩtie. We, together as leaders from both sides, have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate, we have heavy issues before us. We know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith and with mutual respect for each other and for Kenyans and in the best interest of the country. Na kwĩanana na Azimio nĩ kana maũndũ maito ala masukumĩĩisye ũneenany'a wa Bomas ti mawendi ma kĩmũndũ, ateo nĩ ĩvuso ya mwĩana wa nthĩ kũnengwa ndaĩa, mesanĩ ĩĩ mbya ya ũneenany'a. I believe that although we have been seconded here by our parties, we are here for our nation, first and foremost. Dialogue, peace, stability and prosperity in whose name we gather here are not party issues. These are Kenyan issues. These are aspirations as the people of Kenya. These issues should unite and never divide us. I therefore wish to appeal to this gathering not to assemble in vain. We want to promise the Azimio team that we are here to discuss the issues as we shall raise them. We will take this process very, very seriously, and our president has directed that we do so, and that we'll continue to consult both within here and outside in order that we can come up with long-lasting solutions. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mboni nĩ ithyasu kwa kũmũyumba kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwamwenda Inspector mũnene wa volisi Japhet Koome anengane masyĩtwa ma akw'ũ ala ũnawetie manatũmĩkie nĩ ngwatanĩo Azimio One Kenya kũkengana kana manoaiwe nĩ volisi. Ĩngĩ Mule nĩwenda Koome awete ala manosaa mĩĩ ya akw'ũ mochari vamwe na mochari ila inanenganae mĩĩ ya akw'ũ itũmĩke nĩ ngwatanĩo Azimio One Kenya. Boniface. Avikĩte sukulunĩ wa eĩtu wa Matũngũlũ, mũyumbe Stephen Mutinda Mule amwenda Inspector mũnene wa volisi va Kenya, Japhet Koome, kũneena ũw'o na kumĩlya nesa kĩla ũnaneenie wandanĩ kũkonya mĩĩ ĩla ĩnatũmĩiwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kavindanĩ kala manatwaĩsye mĩatĩanĩo kwĩthĩwa vamwe manaisye mathayũ moo. As Honorable Mheshimiwa Mule, I want to demand today, please give us the names of those who hired the corpse, the names of those who were hired when they were dead, and the mortuaries which the dead were picked. Kenyans, you are not fool. This country, we have come from very far. We have seen it all. We have heard it all. But it's the high time the leadership and the administration which is there need to realize Kenyans, we are not fools anymore. Wajinga waliisha. Mule aweta kana mũvea ũla ũkwatiwe nĩ Japhet Koome wĩ ilikonĩ sya ene nthĩ ma Kenya na ti mũvea wa ũthaũkĩwa, no nginya ethĩwe na ũĩkĩĩku mwingĩ kavindanĩ kala ũendee na ũthũkũma ene nthĩ ma Kenya. To address IG Koome, you went publicly indicating that when Kenyans demonstrated peacefully, some of the leaders went to hire corpse from mortuaries. You are in charge of a very huge docket called police. Ĩngĩ amũtũla mũtĩ Koome nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, wĩta kana vata mũnene wa silikalĩ kana volisi nĩ kũsũvĩa mwene nthĩ, ĩti kwingĩanĩsya mwene nthĩ kana kũaa ene nthĩ ala mate na mavĩtyo kavindanĩ kala meũweta mathĩna moo. We are going to remind you, you have a duty to protect Kenyans, not to kill Kenyans. We passed 2010 constitution to allow this country to be democratic. And don't imagine because you are IG, you are going to take us back to the dark days. Give us the names. We deal with the perpetrators of hiring cops. You have not even told us how Kenyans were killed in Shakahola. When we wanted to go there as leadership, you blocked us. You may be the killer. O ta ũu aweta kana maũndũ aingĩ ala meũneenwa na atongoi me silikalĩnĩ no kũendeea na kũthoya ũvungũlu wa mũuo na ithokoo vaa Kenya, na kĩla kĩendee nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũtwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kũendeea kwĩthĩwa na mũuo vaa Kenya. And we want to be firm as Kenyans. We have decided we require a peaceful country. That's why we have agreed on peace talks to start today. Don't give us bullshit. Najua shida yao, wakiambiwa ukweli ni kutisha viongozi. Niko hapa Matungulu, uko na polisi Matungulu, uko na chopper za polisi, mkitaka mnikujie. Ĩvingũa mũlati kana mwako wa ilasi sya sukulu ũyũ, Mule aweta kana no nginya ene nthĩ vamwe na atongoi ma Kenya meyũmbany'e kũkitana na ũlũsani. Ĩngĩ ũkĩthĩa kana ilovi ila ivathĩwe masukulu na ilio mbunge syonthe nĩsyatũmĩka vate kwangangany'a kana kwa nzĩa ila itaĩlĩte. If we don't stand firm in this country and condone corruption to the total order and make sure that our areas are not invaded by human beings who sleep, wake up, and imagine corruption is the order of the day in this country, we will not have had this building. I've taken the opportunity to spearhead the entire country to make sure that National Government Constituency Development Fund is entrenched in our own constitution. And that's why, even in the talks going on in Nairobi, which have started today, NCDF is one of the agendas. I want to urge the administration in power today, you must rethink and rethink on how we are going to attain free university education as you promised during campaign. Kya vata kwĩ mwene nthĩ wa Kenya nĩ kana kĩla kĩũneenwa na atongoi na kyonthe kĩla mekwĩka kĩthĩwe kĩ kya kũendeesya nthĩ ya Kenya mbee na kũmĩveta thĩnanĩ kana ũkombonĩ wa mĩtuo mĩthũku na maũndũ angĩ ala matatonya kũendeesya mwene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni. Masakũ tũithi Kitui ũmũnthĩ wĩ mwaka ũmwe ĩtina wa ũsakũani mũnene kũtwaiwa vaa Kenya. Ene nthĩ ma Kitui nĩmaumya woni woo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa ndongoi silikalĩnĩ nene na ila sya mũtiũko. Aa maneena na, kana maineena na vilingi wa maũvoo nĩmendaa atongoi ala mate na kĩndũ kya kwonany'a kwa mwene nthĩ meanĩsye mawatho moo ala mathanie kavindanĩ kau. Ene nthĩ maimakatha ala matethetye wĩa nesa. Ones. Ũmũnthĩ nĩ mwaka ũmwe kuma nthĩ ya Kenya yatwaĩsye ũsakũani mũnene na ene nthĩ kũnyuva atongoi kĩvathũkany'o kwosa myanya ya ũtongoi kuma kĩvĩla kya MCA mũvaka kĩla kya mũsumbĩ, no kana kũtwaĩsya ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ vandũ va ilungu ya myaka 5 yũkĩte. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩtwatwaĩsye ũneenany'a na ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui kũkony'a ũthũkũmi wa ndongoi ila manyuvie ũsakũaninĩ mũvĩtu, vala maweta namba nene ya atongoi methĩĩtwe mate kwĩyumĩlya kũthũkũma ene nthĩ kwĩanana na mawatho moo. Atongoi onthe ma Kitui ala asakũe, ma MCAs, senator, women rep, kuma twasakũa andũ aa nĩmaendie vyũ, timonaa. Na ta wasya wa mwene nthĩ kaũnti ya Kitui, ethĩa nyie mwene chairman wa mbunge ya mwene nthĩ, ndivikĩĩa governor, ndivikĩĩa MCA wakwa, nake ũla wĩ vaya nthĩ akamavikĩĩa ata? Kwoou tũikũlya atongoi maitũ, ti lasima tũkekala na atongoi maitũ, ti lasima, but please, pull up your socks. O na wĩ o vo, nĩmamendaa atongoi kũthũkũma ene nthĩ o tondũ mwene nthĩ weeyumisye, vala maweta amwe matwaĩsye ũthũkũmi woo kwa kĩwango kya ĩtheo mũno, na ethĩwa ũu nũkũendeea ũenda makaemwa nĩ kwĩanĩsya mawatho moo vandũ va ilungu ya myaka 4 ĩla yatala. Atongoi maitũ nĩtũmasakũaa, na tũkasakũa mũtongoi twĩsĩ nũkũthi ũtũthũkũmaa, tũkasakũa mũtongoi twĩsĩ nũkũtwanĩkĩa syana, lakini maithi maikilya. Tũi tũũneena nĩtwamina mwaka, atongoi maitũ ala tũsakũĩte onthe nĩmootala ala maumalũkaa mbee wa ene nthĩ maitũ ma Kitui. Kũu kyakwa ndiũkũlya atongoi, ekai kwĩvitha, tũmũsyaĩĩsye mũno, na twĩ vo ĩsyĩtwa yĩmwe kwa yĩmwe, tũtyosa ĩsyĩtwa yĩĩ, tũkosa yĩya. We ũla wonekaa andũnĩ nĩ wĩva? Ũla wandĩkĩte syana nĩ wĩva? We ũla ũtũvalũkĩtye nĩ wĩva? Ene nthĩ aa nĩmaweta silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ungu wa Doctor Julius Makau Malombe nĩthũkũmĩte kwa kĩwango kĩna kuma oosa ũtongoi, ĩndĩ kwĩ amwe ma atongoi kuma ũnyuvani watwaiwa mataoneka, na kĩla methĩĩtwe mayĩka vandũ va ilungu ya mwaka ũmwe kĩyĩthĩĩtwe kĩyoneka. Taoni yitũ nĩyambĩĩe ũthea, kĩndũ kya mbee. Kĩndũ kya kelĩ, Malombe, moya ala ũkwĩka, ivĩsĩ mbingĩ nĩsikwatie ũkwata project. Oyu nauma vano nũngamaa, nĩkuĩte customer nendete ũu na Huduma Center, nĩngwatie ũkitya ivĩsĩ sya mũika sikwatie ũthũkũma, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩngwĩw'a mũyo. Nĩkĩ? Nũndũ ũla Malombe ũtwĩkĩte. O na wĩ o vo, ĩtina wa mawatho kauta kũnenganwe nĩ ateti ĩvindanĩ ya ũteti, amwe mayaavikĩa na kwĩanĩswa, Mũsumbĩ William Ruto na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza ayendeka kũluta mĩlati kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba atekwĩlĩla mawatho ĩũlũ wa angĩ. Ũthũkũmi wa national government ndikwona wĩ mũseo mũno. ndikwona wĩ mũseo mũno. Nĩngwona ve na mavũthi maingĩ mũno kwa national government. Na twasisya kĩla national government ĩendesye, oyu ndinesa kwona project yambĩĩsye. Project ila tũkwona Mheshimiwa William Ruto evingwa, no ĩla ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ndinesa kwona project ĩngĩ yake ambĩĩsye. Silikalĩ nene, nye ngĩneena nesa na ndovitha. Silikalĩ nene nye vai ũndũ ngwona yĩkĩte. Vai ũndũ ngwona yĩkĩte. Yu nĩ mwaka ũmwe nĩwathela, ene nthĩ no manakaya silikalĩ sya mĩtiũko na ila nene syĩna kĩanda kya kwĩanĩsya mawĩvĩto kwĩ ene nthĩ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsyoka Masakũ, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthya livoti yĩ mwanya ĩla ĩkwendekethya kũvunzwa kwa kũseũvya na kũseũvya kwa nzamba nzaũ ya kũũngamĩa kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Mavoko Water and Sewerage Company. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa nzama ĩla yĩvo yĩthĩĩtwe ĩte na umĩlu na ũthũkũmi mwaĩlu, vala yu kwĩanana na livoti ĩsu, nzama nzaũ yaĩlĩte ũseũvw'a ungu wa mĩthenya 90. Dan. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ĩkalakala Ĩkatini Ward, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kyi kĩ mwanya, nĩwaumbũla kana amemba ma mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ nĩmavĩtũkĩthya kũvunzwa na kũseũvw'a ĩngĩ kwa nzama ĩla yĩũngamĩe kambuni wa ũnyaĩĩkya kĩw'ũ ya Mavoasco. Etha na report ĩla yetetwe nĩ komitii ya mbunge ya, ĩla ya masavu, kana audit committee, ĩla kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ tũmĩtaa Public Investments Committee, PAC. Na ĩndĩ tetha taneenanĩsya ũndũ wa kambuni ya kĩw'ũ ya Mavoko, ĩla ĩtesaa kana ĩnengae andũ ma Mavoko kĩw'ũ, ĩla tĩetetwe masavu mayo motalo wa mwaka wa 2019-2020. Na ĩndĩ twoona kũla kwĩna movalũku, na ta make recommendations sya maseũvye nzama kana board sya kĩw'ũ siseũvw'e, si reconstitute afresh within 90 days, nĩ kenda wĩthĩe kambuni isu siũ depend na county government kũmantha siw'ũ kũndũ kũngĩ, na ila ingĩ siitũngwa ikambaninĩ syĩkwa. Lakini wasisya katika water companies sitũ imwe, wĩthĩaa syĩtya silikalĩ mbesa kĩla ĩvinda, nasyo nĩsikolanasya koti kana mbesa ila mwene nthĩ ũthooaa. Kwoou nĩyo twaasya vasa ĩconstitutiwe, twĩthe na water company board yĩ complete, management yayo yonthe syĩthe syĩ complete, na syĩthũkũma nĩ kenda wĩthĩe onasyo taitũ, Masakũ nĩtũkwata, nĩkũkwata kĩndũ, ti kwasya ĩtetheew'e, nũndũ water companies mbingĩ oyu sikilye o collapse, syasya sitetheew'e nĩ county government kũnewa mbesa, nasyo nĩsyĩvasya syĩw'ũ. Ĩngĩ kwĩanana na mũnini wa spika, nĩ kana mavikie ĩtambya yĩĩ ĩtina wa kwĩtha kambuni ũsu ũendee na ũtalany'a wasyo na kwĩtha ũtathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte. Twaneenea ũtũmĩku kana audit report ya company ya Mavoko yĩ yoka. Of course, ya Masakũ nĩyũkĩte, ya Mwala ĩyũkĩte, ya Yatta ĩyũkĩte, syonthe report syoo sya ũtũmĩku wa mbesa wa mwaka wa 2019-2020 no syũkĩte. Nĩsyĩnzelee report, nĩsyĩnzelee kiasi, lakini nĩsyũkĩte nĩ kenda nasyo tũsisisye. Naneena overall ya i water company isyo syonthe, nũndũ syonthe syĩ na mathĩna mavyaa ta mavyanene. In fact, ya Mavoko yĩ yo kavaa ndĩnembwa kwĩanana na audit report ĩla yumie kwa Auditor General. Yembwa na ĩla yĩtawa, ndĩnembwa na ĩla advance opinion. Membona me qualified, membona report nzeo. Lakini issue nĩ, ĩla water company yasya kĩw'ũ kĩla kyaa kana kĩla mataĩvasya nĩ 35%, naw'o mwĩao wĩasya kyathi mũno kyalĩtha kĩ 25%. Yĩminie ta 35% ya kĩw'ũ kya Mavoko kĩitw'ĩka nĩ kyaa kyonthe. Mbesa ila ndalĩle nĩ sya 65%. 35% nĩ kĩw'ũ kingĩ mũno kĩtonya ũtũmĩwa na andũ ma ward nima makakwata. Kwoou ethĩwa kĩw'ũ kyu kyonthe nĩkyo kyaa mea kwĩanana na report yoo, yĩmaanisha nĩ kĩw'ũ kingĩ. Na isu nĩsyo areas ila tũkwasya twenda sisiw'e nĩ kenda wĩthĩe kĩw'ũ kĩkwaa, nũndũ twĩsĩ nĩ kwaa through mĩveleki, kana nĩ kũlea kwakaũndĩwa, kũlea kũtalwa, no kĩtena kĩkalea ũtalwa, yu ndũtonya kũmanya. Yu nĩkyo twasya no mbaka vopete na ũatĩĩi kana kũsiw'a kũseo, kenda wĩthĩe rate ĩsu ya 35% nĩyatheea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Twĩthi Kitui, ekali ma Ĩndũĩ wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, ametane na thĩna wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ kwa ĩlungu ĩasa. Ekali ameasya kana melasimĩka kũthooa kĩw'ũ kwa ene nthĩ ala menzĩte ithima, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩmavinyĩĩe mũno, maikũlya silikalĩ ya mũtiũko kũmenzĩa ndovoi masilanga na kũete mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ. Lina Mũsangi. Kũneena na kameme kaa, ekali aa ma Ĩndũĩ wodinĩ ya Waita nĩ Mwingĩ ya Katĩ nĩmaweta kana thĩna ũũ wa kĩw'ũ ta wĩthĩĩtwe ũmathĩnĩtye mũno, vala matũla ateti amwe mũtĩ kwa kũtwaĩĩsya ũteti na thĩna ũũ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Mamatha kũmaetea mĩradi ya kĩw'ũ, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩtesa kwĩanĩa. Kĩw'ũ mbee nĩkĩtũthĩnĩtye mũno nũndũ ithima ila tũtũmĩaa kũũ nĩ mboo na twĩnzaa twĩ na mathĩna maingĩ, syũsyoka sikwindĩka, syũthũka, na syathũka ũkwĩthĩa twĩsĩ tũtonya kwĩka ata. Itũ twĩ na kĩthima kitũ ta kĩĩ tũneenea vaa kya Kiriri. Kĩthima kĩu kyathũkie kĩna myaka mbingĩ vyũ, na nĩkyo kĩsiasaa na andũ ma ala mokaa ũsiasa kũũ. Motwĩa nĩmotũsovesya na kĩsaa ũsovw'a. Nĩkyo tũkũkũlasya ta ngavana witũ ũtũsovesye kĩthima kĩu. Nĩmaweta thĩna ũũ ũthĩnĩtye ekali aa kwa ĩlungu ĩasa na mũno amanyĩw'a masukulunĩ, vala malasimĩkaa kũkua kĩw'ũ maithi sukulu, o vala syana ii syĩthĩawa ikunwa nĩ metho na mbanga kavindanĩ kala itukĩawa syũmanza kĩw'ũ. Wĩthĩe kĩw'ũ nĩkyeethĩwa kĩte na mathĩna, nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ, o na syana sitũ kaingĩ nĩsyĩkothaa ũlea ũi sukulu nũndũ wa thĩna wa kĩw'ũ. Kana kokomaa kũtũ, ũkomaa ũkwĩthĩa kũkwamũka kwakya ũkwĩthĩa ve kĩw'ũ, kana kau no katĩie sukulu nĩ kana ũthi wamanze kĩw'ũ vala kĩĩ. Kĩngĩ, o na nĩkũkuĩaa mavuku ũtĩnĩ, nũndũ kũkathi ũtĩnĩ, kũkatukĩwa kw'o, kũkatukĩwa kw'o wovetye kĩw'ũ mbaka saa 3. Ũkwĩthĩa yu syĩndũ, maũndũ maingĩ nĩmaũtokea kwĩsĩla thĩna wa kũhusu kĩw'ũ syananĩ sitũ. Nĩkyo tũkũkũlasya, watwongeleelea kĩw'ũ, ũkethĩa nĩwatwakĩa mĩng'eto, watwongeleelea mboo, wĩthĩa twethĩa tũte na thĩna mwingĩ, na watwĩka ũu ngavana ũkethĩa watũtethya mũno. Kuhusu wana school primary kana secondary school, me na thĩna mũno wa kĩw'ũ, nũndũ kana katonya kuma kĩlomita 3 kakuĩte kakeleni ka kĩw'ũ kaumĩte mũsyĩ. Na kũthamba kũla kathambie, o na kethambĩte kathea, nĩ thĩna wa kĩw'ũ. Nĩtũũmũkũlasya Ngavana Malombe, ũtũtetheesye na kĩw'ũ, ũtũsyaĩsye wĩthĩe twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, nũndũ nowe twene twĩona mũndũ ũngĩ. Na ũu wĩ o vo nĩmaweta kana malasimĩkaa kũthooa kĩw'ũ kuma kwĩ ene nthĩ ala menzĩte ithima, kĩĩ maweta ta kĩvalũa kĩũmũ kwona mũno kavindanĩ kaa ngarama ya mĩkalĩle ĩ ĩũlũ mũno. Ngavana witũ kwa ndaĩa syake mwene, ila twamũnyuvie nasyo kũu Nyanya twakũnie mbuloko, tũmwenda na atũtetheesye na kũtwĩnzĩa mboo kũu sya kĩw'ũ. Twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, tũthooaa kĩw'ũ thooa, tũtathooete twĩona kĩw'ũ. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Waita Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩthi Makueni, silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩna mũvango wa kũtwaĩsya syĩkalo sya kũthuthya aĩmi kwosa mbolea kwa wingĩ na kũkita na maũvoo ma kũlulutĩkya ĩũlũ wa mbolea ii. Aĩmi ala maminĩte kũkwata mbolea ii measya kana aĩmi aingĩ malete kwosa mbolea ii nũndũ wa kũlea kũkwata kĩsomo ũndũ wa kũtũmĩa mbolea ii kũsyaĩthya lĩu mwingangĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Maineena matongoew'e nĩ Mũtũli wa Misi, ũmwe wa aĩmi ala methĩĩtwe maivanda kwa ĩvinda yĩasa kĩsionĩ kya Kwakye Irrigation Scheme kĩla kĩ Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, na kĩsambasaa lĩu sokonĩ wa Kibwezi, kaunti ya Makueni kwa jumla, na kaunti sya ĩlembeta ya kĩsũanĩ yĩvo ĩla ya Taita Taveta. Aĩmi aa nĩmaweta kũkũsĩwa kwa namba nini ya aĩmi kwosa mbolea kauntinĩ ĩĩ ta kwothothetwe nĩ aĩmi aa kũkosa ũmanyi wa kũtũmĩa mbolea kwaĩlya ngetha mĩũndanĩ yoo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi yendeka kwĩkĩa kĩthito mbeange kũtwaĩsya syĩkalo sya ũvundĩsya aĩmi vaita sya mbolea ngethanĩ syoo. No mbika serikali yitũ ya Makueni yose mwanya na yose ĩtambya ya kũvundĩsya aĩmi umuhimu wa kũtũmĩa fertilizer na umuhimu wa kũthi katika cereal board. Nũndũ kwosa fertilizer ũkita no ĩla twaminie kwĩ register, ũtũmĩawa voucher. Na voucher yaku ĩthĩawa ĩkũnengete fertilizer kũlingana na mũũnda waku. Kwoou nũseo aĩmi aa makathi makĩvundĩsw'a ũseo wa kũtũmĩa fertilizer. Kwoou aĩmi methĩawa na ĩsilya kana kũtũmĩa fertilizer nĩ kwananga mĩũnda. Aiee, fertilizer ũkĩtaa kũtetheesya mũmea kũya mandini ala me mũthanganĩ kwa mĩtũkĩ, na fertilizer ndwanangaa kyaũ, ndwanangaa mũthanga. Nũndũ vaa tũũngamĩte nũkwona manyanya na vambĩĩe kũĩmwa 1952 na no kwatũmĩawa fertilizer. Mũtũlu, ũla kwa oyu ũvandĩte manyanya mũũndanĩ wake, weta mbolea sya thooa mũnini ila silikalĩ ya katĩ yambĩĩsye kũnengana ta imatethetye vanene kwaĩlya ngetha yoo mĩũndanĩ. Vayonany'a mũĩkĩĩo aĩmi kũkwata ũmanyi kũkonya vaita sya mbolea ii ta kũtonya kũtethya kwaĩlya ngetha na kũsesea nthĩ ya Kenya kumana na ũkosekanu wa lĩu kwa matukũ mavũthũ mokĩte. Mwaka mũthelu na kũvika mwei wa mbee tũnathooaa ĩkuna ĩmwe 3,500, na twambĩlĩlya kwona yu kwĩthĩa mũĩmi nĩwambĩĩa kũvikĩlĩa ĩkuna ĩmwe. Na ĩndĩ kwambĩa mwei ũũ mũthelu na kwambĩa mwei ũũ tũkwatie, masyoka ĩngĩ matw'ĩka ve vela nene vyũ, matũtheesya ĩngĩ yu wethĩa ĩkuna ya DAP, ya CAN, ya NPK, kana ya Fanisi, kana organic, syonthe syoka 2,500. Kwoou twenda ũtũnga mũvea kĩndũ kya mbee, nĩkwĩthĩwa yu kĩla mũĩmi wa kĩwango kyonthe nĩ kũ afford. Na vala tũneekĩaa grams 5, yu twĩkĩa grams 10, kana tũkekĩa 20, nĩ kana ti increase kũsyaĩthya kwa mũmea. Mũtũlu ũla ũngĩ ũtongoesye kĩkundi kana cooperative kya aĩmi ala mekĩie saii kũũĩwa bidhaa ila mavandaa nĩ mashirika kauta kuma vaa Kenya na angĩ nza wa Kenya. Aiweta ũtũmĩi wa mbolea ii ta ũtonya kũnenga ĩvuso kwa nthĩ ya Kenya kũkwata lĩu wa kwĩana na kũta ũla wĩ ĩũlũ kũla kwĩ nthĩ sya nza. Issue ya soko yĩthĩawa yĩ tricky na yĩthĩawa yĩ vinya mũno mũno kwa aĩmi ala matendaa ngwatanĩo. Ĩndĩ mwamina ũlika kĩkundinĩ kana cooperative taitũ, nĩmwendaa mũkamantha athoi, mũkekala nthĩ namo, mũkaandĩka na contract. Ta yu ithyĩ twĩ na contract na company ilĩ. Twĩ na contract ya baby corn na French beans na East African Growers, na twĩ na contract na Kenjab Club International ya Netherlands, ĩtwoseaa manyanya. Kwoou manyanya maitũ aa onthe wene vaa na ala angĩ mena aĩmi ala angĩ twĩ members, tũtwaa sokonĩ. Kavinda keona vu, aĩmi amwe no manonaa ithyĩ twĩ katĩ ka cooperative, no manonaa tũkyũĩwa naĩ nĩkwĩthĩa thooa witũ nĩ constant. Lakini yu nũndũ yu manyanya nĩmavalũkĩte, ũkethĩa kilo nĩ silingi 5, kilo 10, ithyĩ thooa witũ ũlũmĩte o ũla tũsupplyaa naw'o. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kwakya Irrigation Scheme, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tuma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, maũvoo kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye twĩthĩane. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate your margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩlya matukũ 7 mwei wa 8 twĩ Kabati kwa Kanondu kũthengeanĩa na vengi wa Equity. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Nunguni Katolone House, ngolova ya mbee, room namba 2, ĩũlũ wa vengi wa KWFT. Wa katatũ matukũ 9 twĩ Matuu Tala House kũthengeanĩa na vengi wa Equity kũng'ethanĩsya na ũmĩĩsyo wa aka. Wa kana matukũ 10 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee, room namba 54. Wa katano matukũ 11 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, na wa thanthatũ matukũ 12 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya twĩthi kĩsũanĩ. Ene nthĩ mũtaanĩ wa Railway Estate wardinĩ ya Changamwe kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaisye maandamano ma mũuo kũsukuma kũseũvw'a kwa mũtambo wa sewage ũla watembũkie mwaka mũvĩtu na kĩko kyaw'o kũete maũwau me kĩvathũkany'o. Matongoew'e nĩ Clinton Mwakavi, ũla nĩ director wa ikundi ya Precious Life and Truth, nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla kambuni wa Mombasa Water and Sewerage Company kũthĩnĩkĩa vata ũũ kwa mĩtũkĩ. Angelina Musee tũelesye. Nĩ kĩo kya ene nthĩ ma Railway Estate ngalĩko sya Changamwe mayenda mũtambo ũũ wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩna kĩko ũvikĩe kũseũvw'a kwa kĩla makũweta kana nĩwatembũkie na kũvingĩka, ũndũ ũla watumie syoo ivingĩka na kũmaekea mũisyonĩ. Wasisya vano ĩtina, wĩthĩa ve na kĩko kya kyoo kyekala vandũ va mwaka ũmwe na nusu, na ĩvinda yonthe mwene nzĩ waĩĩa serikali ya kaunti ya Mombasa nĩ kenda avetangĩwe maiano valavalanĩ. Imekuwa ni kazi ya bure, wĩthĩtwe wĩa wa mana. Nenda kwasya atĩ mbaitũ, ĩvinda nĩĩvikie, twĩ ana Kenya ta ala angĩ, ithyonthe nĩtwĩvaa ushuru. Yu ene nthĩ aa nĩmenda kambuni wa Mowasco ũvikĩe kwosa ĩtambya kwa mĩtũkĩ na kũseũvya mũtambo ũũ, vala manengane kĩlungu kya mĩthenya 7 ĩtambya ĩla yaĩlĩte ĩvikĩe kwoswa. Na twenda kwasya kana twakũnenga matukũ 7, nĩtũneenete naku ĩvinda yasa na ve kĩndũ kĩendete. Ĩtina wa matukũ 7, nĩtũikwĩthĩa valavala tũkwandamana tũkwĩtya haki itũ. Nenda kũkũlya kana ĩla wakwata ũjumbe ũũ kana ripoti ĩno twanengane, make sure kana ĩvinda ĩte vaasa nĩwathũkũma andũ ma Changamwe na wamanenga kĩoo. Na nĩna kyeva na kĩmako nĩ kwondũ wa kĩndũ kĩĩ kĩendee vaa Changamwe, nũndũ wa kwĩthĩwa mai me nzĩanĩ na kwĩna syana sitũ. Oyu sukulu nĩ sikilĩlye sinavingwa, syana ithi sikekala ata mĩsyĩ kwĩna maiaa lelũnĩ, na nĩw'o tũkwĩw'a kwĩna cholera. Yu tũkakwata sya ũsiĩa syana, na yu tũendee na ũmantha mbesa sya kũĩva ushuru. Ushuru witũ wĩtũmĩke kwa ũtũseũvĩsya syoo sitũ ithi sya kũu sewage kũu Changamwe. O na wĩ o vo, athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ nĩmaumbũla kana kĩko kĩĩ nĩkyetete ũwau kwĩ ene nthĩ na syana nini, vala kĩla wiki andũ ana makwatawa nĩ maũwau, maweta kana nzikayo syoo sya kũnengane ndawa sya kũsiĩĩa ũwau wa kwĩtũũa iyĩthĩĩtwe iisyaa matunda. Kama sisi wafanyikazi wa health, tumekuwa tukipigania haki za watu kwa sababu ya magonjwa. Kumekuwa hata na ugonjwa wa kuharisha for a very long time, na tumekuja kuambiwa ni mambo na sewage, kwa sababu hata mahali tunakaa, sewage imeshindikana kabisa, huwa inatolewa kila siku. Wiki nĩmo ripoti mou matavungwa atatũ kũthi na ĩũlũ, na wata kũsisya kĩla kĩũthũkũma, kĩũtuma Changamwe mawano maendeea, nũndũ wa kwĩthĩa twĩna kĩko kĩ valavalanĩ kya syoo, tũkũlya kana vatonyeka ũndũ ũsu woswe na ũito wa mĩtũkĩ. Hii sewage imetusumbua kweli karibu mwaka na nusu. Na sisi ni watu wa biashara ndogo ndogo hapa. Watoto kila siku wanaanguka kwa hiyo sewage, watoto wa shule kila siku manguo zao zinashika hiyo mavi hapo. Kwa hivyo sisi tunaomba hiyo tutengenezewe, hiyo ndio tunaomba. Kuanzia huko yote, yote ni mavi inateremka mpaka huku. Sasa sisi tunaomba mtutengenezee, maana saa hizi kuna ugonjwa. Sasa sisi tunataka tutengenezee, maana kama ni kura Changamwe, pia sisi tumetoa kura za Changamwe. Yu ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka kwa kĩlungu kĩasa, na vaiĩ ĩtambya yavikĩa kwoswa, ũndũ ũla ũtumĩte viasala mbingĩ ivingwa nĩ kumana na kĩko kĩĩ. Ndio tulikuja tukafunga hiyo hoteli kwa sababu ilikuwa hoteli iko nje ya hiyo sewage ikifurika. Tukafunga kwa masuala ya afya. Hata sehemu naona kuna outbreak ya cholera. Ndio tunaendelea kupeana oral, tunaendeleana kupeana tiba, lakini hata tukipeana tiba na bado haijashughulikiwa, tunafanya kazi ya bure. Watu mtaani wanaharisha sana, kumekuwa na ugonjwa wa kuharisha hata mpaka sahii unaendelea. Juu mpeleke complain, hakuna mtu anakusikiza. Sasa sisi tuko na shida kubwa sana. Tafadhali, watu wa health, mheshimiwa wote, tunataka msaidizi. Watu wa railway pia hapa njia, watoto wanatembea, student kutoka St. Charles, kutoka ile pale Changamwe Secondary, watoto wanacheza hapa hiyo mavi. Hiyo si haki. Kutoka 2007 mpaka saa hii tunasukuma choo tu, tunalipa rent 10,000. Hiyo ni haki kweli? Hii si haki bana. Mimi naishi hapa, hii block iko hapa. Mimi kama mimi mwanarika, hawa ndugu zangu ni wadogo. Kuna hawa ambao nawashikilia mimi. Unaweza pata mtoto ameanguka pale, ameshika ile maji, mpaka wamuonea huruma. Ukimpiga ni kazi ya bure. Ama mamake anasema, "Umempiga mtoto wangu," lakini ile sewage, tumeng'ang'ana kuosha hizo choo, hazing'ari, hazing'ari. Zinafura. Mimi, kwanza mimi, hadi unaona uvivu wa kuingia ile choo, inabidi niende Magongo, na kwetu ni hapa. Hiyo ni haki kweli? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ kauntinĩ ya Masakũ, Mamoa, Duncan Mulinge nĩwakũlya mateleva na atetheesya moo matwae ngalĩ ũndũ vaĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a aingĩ maendee kũtambũka kuma masukulunĩ na kũthi mĩsyĩnĩ. Mulinge ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmatetheesye kũveta ngalĩ sya ũkui kuma nza ila syĩthĩĩtwe iyũka ũkũanĩa kauntinĩ ya Masakũ ũvathũkanu na mĩao. Daniel Mwongela. Mwene kĩvĩla ũla nĩ ĩtina wa ĩseso yĩ mwanya ya ũtwaĩĩsya ũsakũani nĩwakũlya mateleva methĩwe me metho na kũtwaa ngalĩ ũndũ vaĩlĩte ĩvindanĩ yĩĩ ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũendee na kuma masukulunĩ na kũthi mĩsyĩnĩ. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkwatĩanĩa vamwe na nzama ĩno nzaũ kũĩkĩĩthya kana vai na ngalĩ syauma nza kũka ũkua amanyĩw'a vaa kauntinĩ ya Masakũ ite mbĩtĩkĩlye. Maikentha na tamaa mwingĩ wa ũtinda ũsembya mũtokaa. Kĩntha kĩ kĩndũ kĩseo, mũsyai eteelete mwana kuma sukulu akavika o na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Syana tasya ikue na nzĩa ĩla yaĩlĩte, na mĩtokaa ĩitwawa mbolaa, ti enda ĩsaĩw'a cases ta ingĩ twoona ienda kwĩthĩwa vaa katĩ ka roundabout ya Machakos, ka ngalĩ ila syumaa nza syĩsĩte syana ila syaĩw'a kũu kwĩ syana. Nĩtwoona ngalĩ ĩmwe yenda ĩka kĩndũ kĩte kĩseo katĩ ka roundabout, lakini ũtanu witũ nĩ kana nũndũ twĩ na ngwatanĩo na silikalĩ witũ wa traffic ngalũko sya Machakos County, nĩtwentha twĩ na ngwatanĩo namo, na nĩtathengeea vakuvĩ na takwata ngalĩ ĩsu yakwatwa nĩ asikalĩ ma traffic, yatwawa vala vaĩlĩte, na twĩasya mwesa ona ndeleva ũkũtwaa na ngalĩ na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, tafadhali livoti ĩ mĩtũkĩ. Na ndiasya, ndineena, nĩasya, ngavana witũ wa Masakũ, Wavinya wa Ndeti, ndienda ũmũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũũngama na sectors syonthe ila syĩ katĩ ka Machakos County na kwonany'a ũũmwe. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla ũla wasakũa, Elizabeth Kanini, na ũla nake wathuthya aka maendee na kwĩkonĩa na maũndũ ma ũkui, o ndakũlya namo mateleva kũendeea na kwĩthĩwa me metho. Na kumĩlĩĩla ũmũnthĩ, nĩngwenda kwona iveti tũkĩlĩte, tũkwatanĩte moko, nĩkwĩthĩwa Masakũ tũnaĩ na vaati nene mũno, 2022 nĩtũnasakũiwe ngavana witũ wa kĩveti. Ngũkũlya ma MCA ala onthe manasakũiwe katika Machakos County maũngame na ngavana Wavinya Ndeti, nĩkwĩthĩwa kĩveti kyuchu nyie nĩnĩkĩsĩ na kĩ ũthũkũmi mũseo mũno vyũ na Masakũ. Ĩtina wa myaka 5, mũkoona vala tĩĩthĩwa tĩvikĩte. Eka ndũngĩe transporters onthe mũvea ala mooka na moona naĩlĩte kũkwatĩĩa kĩvĩla kyu kyakwa. Nĩmwatha kana nũndũ mbesa sya transporters syĩ ndũlũ, nĩngũmũsũvĩĩa tũivikĩa kũya. Asante. Nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu, Duncan Mbithi nĩwe wasakũwa kwĩtha e mwene kĩvĩla mweũ wa Mamoa, Elizabeth Kanini e mũnini wa mwene kĩvĩla, mũandĩki e Joseph, na mũii wa kĩnandũ Charles Kyũle. Kwĩsĩla vala nĩ, nĩ na mĩvango mĩseo, na nĩngũete andũ onthe, athũkũmi ma silikalĩ, na ene mĩtokaa onthe, wĩthĩe nĩtatũngĩanĩa mawoni, tĩsongye kĩsio kitũ na mbee. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwamina ndambũka yake ya mĩthenya 5 kĩĩmanĩ, vala ũkũvingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o na kwambĩĩsya ĩngĩ. Kavindanĩ kau, nĩwathingĩlĩĩla kana ũneenany'a wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei ũyĩsya ngethi kana handshake, aikũlya ũneenany'a ũsu wĩthĩwe wa maũndũ ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Kanona, sio ndikwenda kwaria mũno. Is 50. Ninyi mnajua vizuri, Sikupatia boss kura, si ndio? Mimi nilikuwa nasukuma mzee kwa mlima, Mayanga ile kuanguka tulianguka, hujaiona. Na huko siwezi rudi tena. Na ile salamu ambayo inakubalika ni ile salamu tulifanya na HE, with Doctor William Ruto na Riggy G. Hakuna salamu ingine. Mimi nitauliza kwa Kiswahili, mdosi wangu asikie. Nyinyi kama watu wa Narumoro, unataka handshake? Wewe umeahidi Wakenya utafanya kazi. Wale wengine wameamua ni maandamano. Lakini sasa tunataka kujua ni kelele gani itashinda ile ingine. Maanake kuna kelele ya maandamano na kelele ya maendeleo. Wewe umeamua kelele itasikika kwenye mtu ya wheelbarrow akikoroga, akijenga nyumba ya housing. Umeamua tutasikia kelele ya mkulima na ng'ombe na ndoo maziwa ikianguka. Umeamua tutasikia kelele ya matinga ikilima barabara. Na hiyo ndio kelele wananchi wanataka kusikia. Rais amenipatia kazi ya kutosha. Unajua yeye alikuwa amekatazwa kufanya kazi. Sasa yeye amenipatia kazi, saa ingine hata ninalemewa. Mtaendelea kuniombea? Eh? Ananiambia mara enda pambana na kahawa. Anatoa kwa kahawa, enda kwa majani chai. Oh, nenda pambana na pombe. Oh, hii mzee ya kitendawili analeta shida, ona vile utafanya, awache sisi kusumbua. Sasa kazi, mimi niko kazi ya kutosha. Mimi nimewaambia ya kwamba, unajua wamezoea tabia mbaya. Wanalete fujo, ati ndio wapate kitu. Walilete fujo kwa Moi, wakapatiwa cooperation. Wakalete, wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki, mpaka wakawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru, mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana. Hii ya hustler hii, hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki, ni kazi ya hawa vijana ndio tuwafanyie kazi. Sasa kazi ya viongozi, wananchi walimaliza. Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa tutawapangia ajira, vile mkulima mazao yake itapata soko, vile Kenya tutazalisha uchumi, vile tutafukuza umaskini, vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike. Ama namna gani? Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini? Hawa watu tumewaambia mapema mchana, Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya vita, kama ni mashindano, tushindane kwa mawazo, tushindane kwa mpango. Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili, sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani. Tũisonga na mbee, ateti kuma Changamwe nĩmeũkũlya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, ndakolwe nĩ kwosa ũmwe woo nthĩnĩ wa myanya ĩla ĩtangaasĩtwe nĩ silikalĩ ya Mombasa. Matongoew'e nĩ mũyumbe Omar Mwinyi na mũyumbe wa kaunti Zamzam Mohamed menda mwanya wa maũndũ makonetye mwaki ũnewe ũmwe woo. Kitendawili. Kitendawili. Kwa Mombasa, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta atabebwa na gari aina ya wheelbarrow itakayosukumwa na gavana Mombasa, Bwana Abdul Swamad Sharif Nasir. Kuuza viatu Bata miaka 10 iliyopita, ndio maana mtoto huyo akazaliwa na kiatu hicho ni kama huko. Mwisho wa habari. Twataka tuwaelezee ya kwamba in Changamwe tumeenda beyond ya kupewa pesa, twataka tupewe kazi, ama sivyo? Tupewe tenda na tuweze kutafuta pesa sisi wenyewe. Ni sawa ama si sawa, watu wa Changamwe? Kwa hivyo, tutawaambia zile tenda zikitoka, watupatie hizo tenda, na sisi wenyewe tuweze kutengeza hizo pesa na tuweze kujigawanyia sisi wenyewe. Ndani ya Mombasa sisi tuna watoto wetu ambao wamesoma, ambao wana tajriba ya uongozi, ambao wanaweza kuchukua nafasi ambayo yule kijana alikuwa amekuja kuchukua ndani ya Mombasa. Lakini nawapongeza wabunge wetu pale ndani ya kaunti. Mumempiga ngwala, sasa sisi tunamwambia gavana, tuletee mtoto wetu wa hapa tunayemjua, tunayemwelewa. Changamwe oye! Changamwe oye! Sisi tunataka to improve Mombasa. If we really need to improve Mombasa, then we need the sons of the soil to take over that Mombasa County. Sisi tuko Mombasa County, hatuko kaunti ingine. Na saa ile sisi tuko pale bungeni, wale wenzetu wana celebrate ya kwamba wamepata waziri, wamepata ma chief officer, wako na madirector. Sisi hatuna kitu ya kucelebrate. Kwani sisi hatukupiga kura? Si tulipiga kura? Wangapi wanataka hata sisi tupate na mawaziri? Tuone kwa mkono namna hii. Changamwe! Changamwe wa! Hatujapata waziri. Mimi nilitaka gavana awe hapa tumwambie. Sisi wa Changamwe hatukupata chief officer. Najua Mheshimiwa Omar Mwinyi angemwambia kama angekuwa yuko hapa, na atamwambia wakati wowote ule. Lakini hata sisi pia tunatuma ujumbe kwa wale wote ambao wako na wanaweza kupeleka salamu kule, maana hata sisi watu wa Changamwe tuna haki. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda yũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea ndwa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo, nĩ mũvea na ndaĩa. Tiwa nesa na ĩvinda yavika ya kũkoma, ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ kwĩlana kwa mwĩĩ.